Nyob zoo na, hnub no yuav rov qab los piav txog txoj kev cai sib nrauj yom. Ib tug neeg twg yuav sib nrauj los yog hais tias ib tug txiv neej los yog ib tug poj niam twg es yog yuav ib yam khoom rau yus tus neeg uas yus hlub hlub yus tshua na yus ib phab na. Hnub no kuv muab piav pab xub kas rau nej yom, kuv tau mus phaub huam lawv ib rooj plaub sib nrauj yom. Hais txog ntawm khoom xi xum xab, khoom uas neb tsim los ua ke. Tus txiv hlub tus niam yom, ces tus txiv muab qhov nyiaj ntawd mus yuav ib qho khoom rau tus niam. Ces thaum ntawd nkawd tseem sib hlub na. Dhau los ntawd lawm nkawd tsis sib hlub lauj no ces nkawd sib foob yom, nkawd sib foob, sib foob sib foob mus rau hauv nom hauv tswv yom. Ces tus niam pab tib xej tuag nthi na. Tus niam pab tib xej tuag nthi hais tias khoom no tsis yog wb yuav yom. Khoom no yog kuv niam tais yawm txiv muab yog xa dawm thaum ub rau kuv yom. Ces ua rau xam khab toob lawv txiav txim hais tias nws xa dawm yom, tiam sis nws tsis txaus siab. Nws hais tias nyiaj no yeej yog kuv muab yuav rau koj tiag tiag, ua cas tam sim no koj pab tib xej li no lawm no na. Ces tam sim no no ces tus txiv neej no ub thon mus rau xam toj khab toj pais. Ces khab ub thon lawv los phij ca la nas thiab no na. Lawv phij ca la nas lawv muab ob tug xooj nab ua ke yom, muab ob tug coj los xooj nab coj los sib hais no, coj los sib tham coj los sib cav, thij pais thij mas ntawm qhov khoom tus txiv yuav rau tus poj niam ntawd yom. Ces thwm tau tias tus txiv tsis muaj lav tham phiaj pho thaj dab kod mais yom, xws li thaj dab ej kas xas, thaj dab lav tham, thaj dab vaj thuj. Thaj dab vaj thuj mas muaj lawm yom, tiam sis ej kas xas tsis muaj, coj los yaab yees tau hais tias nws yog khoom xi xum xab tsis muaj na. Ces xam khab ub thon lawv txiav txim raws li xam khab toob yom. Ces zaum no ces nws tsis txaus siab na yom. Ces nws los hais rau kuv vim rau qhov tias kuv mas kuv tsuas yog mus mloog, tiam sis kuv tsuas mus mloog nyob sab nraud xwb, tiam sis lawv tawm los mas lawv hais rau kuv hais no, yog ua li cas yom, yog ua li cas tam sim no xam lawv twb txiav txim mus li no lawm yom. Tiam sis kuv muab hais no na, tos xam txiav txim mus li no no mas nws txiav vim rau qhov koj hlub nws kawg yom, koj hlub koj poj niam kawg, tiam sis tam sim no koj poj niam tsis hlub koj lawm. Ces tam sim no cov npai npis neb mus yuav ntawd los tsis muaj, koj khaws tsis ciam tawm nws lub npe ntag yom. Nej koj hlub nws dhau ne ces koj ua tawm nws lub npe ne, ces tam sim no ces koj yuav keb khais khw tsis tau, koj tsis muaj cov npai npis ntawd, koj tsis muaj pov thawj los yog leej twg nrog koj paub hais tias neb ib niam txiv mus yuav tau qhov khoom no rau koj poj niam, vim rau qhov koj hlub tshua koj poj niam, koj xav ua kom koj poj niam ntseeg koj ces koj yuav rau koj poj niam, txog thaum kawg koj poj niam nrauj koj no no ces koj tsis muaj lav tham, tsis muaj daim npai xwb khais ntawd yom. Koj yuav mus ua yam ntev tag npaum no xyov lawv pauv pes tsawg tus cob khoom hab thiab yom. Ces thaum tau tias lawv yuav tsis paub nrog koj lawm no na. Ho qhov khoom ntawd no los tus poj niam ntawd twb muab nqa coj mus cia rau tib qhov chaw na yom. Ces thaum tau tias xam lawv tsis xam maj xwb thwm rau koj tau tias yog koj yuav rau koj poj niam no na. Vib thi keb khais, vib thi keb khais, kom nej nkag siab hais tias koj nej yuav ib yam dab tsi rau nej poj niam. Thaum sib hlub kawg yeej yog sib hlub kawg yom, tiam sis thaum sib nrauj mas sib ntxub ib sim neej. Yus poj niam mas yog ib tug yeeb ncuab loj tshaj plaws, yog ib tug xav tu tua tau yus pov tseg loj tshaj plaws na. Ces vib thi keb khais mas nws zoo li no na. Thaum koj yeej txaus siab hais tias yuav ua koj poj niam npe lawm los yog yuav rau koj poj niam, los yog tias ua ib yam dab tsi thaum koj nej yuav los sib yuav, thaum neb los sib yuav ntawd lawm na, mas nej tsum tau muaj daim npawb xwb khaim, muaj clip video hais tias hnub no kuv yuav poj niam, kuv yuav qhov no rau kuv poj niam lawm na yom. Muaj poj niam ntiag tug tiam sis ob leeg siv, thiab nej khaws cov npai npis uas nej yuav khoom ntawd cia zoo zoo ib qho chaw na. Ces thaum uas muaj teeb meem los no ces nej thiaj li muaj cov uas lab tham no los yeeb yeej tau na. Vim rau qhov tus kwv tij no, no ces nws tsis muaj tej no los yeeb yeej ces thaj dab kub mais ces hab hoo tsis tau ib sim neej na. Ces txog thaum yus poj niam tig nrauj yus li no, no ces nws yog ib qho ab pob nyuj yus tuag nthi na. Es nej txhob siab zoo zoo thiab, siab zoo ib nrab los kuj siab phem ib nrab thiab. Siab zoo ib nrab los yus tsum tau keb la tham cia thiab na. Thaum tam sim no mas yus muaj nyiaj yom, tiam sis lwm hnub tsam yus tsis muaj nyiaj yus xav toob kas qhov khoom ntawd na, ces yus hu tsis laib rov qab los na. Es qhia qhov pab xub kas li no rau nej, phwj nej coj mus cav taaj pab ti npas tom ntej na, tsis tau nyob rau qhab hais tias haib heev tshaj plaws yom, tiam sis qhov no yog qhab phwj kev khais xab tha nab kas thaum uas koj poj niam thiab nej tsis sib yuav na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb na. Qhia li no rau nej cov kwv tij Hmoob sawv daws, tau ntev lawm tsis tau los hais kod mais nyob hauv no yom. Tiam sis kuv los muab qhia pab xub kas rau nej xwb na. Qhia pab xub kas hais tias hnub no kuv mus qhaub huaj ib roog plaub sib nrauj ces lawv hais li ntawd na. Lawv hais li ntawd na, ces txog tus kawg tus txiv yog tus swb na. Qhia nej paub li ntawd, nco qab ntsoov tias nej ua yam dab tsi nej tsum kev la tham cia kom la iam na. Txawm yuav ua li cas, txawm yuav yuav rau tus poj niam xwb no los nej yuav tsum kev la tham, ho txawm yuav yuav rau tus txiv xwb no los nej yuav tsum kev la tham, kev cov la tham, clip video tias hnub no kuv tuaj yuav khoom qhov no rau kuv tus poj niam lawm, los yog yuav khoom qhov no rau kuv tus txiv lawm. Twb tau tias yeeb yeej thaj dab kod mais tau na. Ok, bye.